Ya wigad icedhan aman deg unebdu, ya wigad imennan ad afen leɛfu, ya wigad icedhan aman deg unebdu, ya wigad imennan ad afen leɛfu, yella leɛfu. Mselxir fell-awen. Nekki d baba-s n Lalla Werdiya. Qqaren-iyi Ccix Ɛli. Acuɣef? Alaxaṭer ccɣel-iw sɣarayeɣ deg wawal n Ṛebbi. Imiren, alaxaṭer ɣur-i 82 sna deg leɛmer-iw, cabeɣ, iles yuzza-yi. Daymi d nekki ara iḥeyyin leqraya, d yelli ara imeslayen. Kul lḥedd bɣiɣ ad tḥessiseḍ, mbeɛd ad testeqsiḍ ul-ik. Imi argaz-agi itebbeɛ ddin-is, ittzumu, ittẓalla, acuɣef ur yufi ara leɛfu? Ciwer ul-ik, xemmem. Ya wigad icedhan aman deg unebdu. Leslama-nwen. Ad tecfum ay atmaten d yessetma akken di ccher-agi Remḍan, nettmektay medden ittuẓumen, medden imennan s lɛada-agi ad afen leɛfu Rebbi, imi ḥwaǧen-t. Lameɛna ɣas ččuren ulawen-nsen s unṣaḥ, leɛfu ur t-ufin ara. Kunwi ḥessisen ddurt iɛeddan, ad tecfum amek i yufa leɛfu yiwen uɛsekriw d imdukal-is. Ad tecfum akken Rebbi iceggeɛ-asen aqeddac-is Biṭrus, dɣa iwakken ara sellen i lexbar i asen-d-yewwi Biṭrus sɣur Rebbi, ǧǧan leɛwayed n ddin-nsen, ḥessisen-as. Akken i ula d kunwi, Rebbi iceggeɛ-awen kra n lexbar i lxir-nwen iḍ-agi. Ɣas tuẓamem ass-agi, teǧǧam Remḍan-nwen i kra n lweqt ad tsellem i ṣṣut n Rebbi i awen-iheddren. Ur ikfi ara ad tḥessisem, wa ad teqflem lpusṭ ad tinim d awal lɛali, lameɛna nekkini mačči akka ay tturebbaɣ. Acu ara terbeḥem ma teqqarem akkenni? Rebbi yefka-yawen nnubat-agi s teqbaylit s lmeɛna, iwakken ara tsellem s tameslayt-nwen lexbar n leslak i d-iqbel ljedd-nwen iraten. Mačči kan ad tsellem, lameɛna ad tqeblem diɣen tlata n lecruḍ i awen-issers Rebbi, iwakken ara tqeblem leɛfu i d-ihegga fell-awen deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ɛni tecfam acu-ten lecruḍ-nni? Ad awen-smektiɣ. Win ibɣan leɛfu Rebbi, isefk-as amezwaru ad itub. Dɣa ad iqbel awal Rebbi iqqaren mebla asmir n yidammen ulac leɛfu. Dɣa ad yamen s wul-is irkul belli d Rebbi iman-is i d-iheggan lfedya deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, immuten ad imeḥḥu ddnubat medden irkul. Win iqeblen itebɛen tlata lecruḍ-agi, ad yesɛu ttaḥqiq belli ttwaɛfan-as ddnubat-is. Rebbi d lemḥibba, iḥemmel medden, yasen-yaɛfu yebɣa, mi ara nedmen, igad ara d-yasen, ad ten-iqbel, dɣa ulawen-nsen, ad ten-ibeddel, igad ara d-yasen, ad ten-iqbel. Ihi fiḥel ma ttẓallaɣ, i aɣ-d-isteqsa yiwen. Ɛni ur ibɣi ara Rebbi ad nuẓum, ad nefk lweɛdi? Aytmaten d yessetma, ɛni ur tecfam ara akken lmelk i d-yusan ɣer Karnilyus, aɛsekri-nni, yenna-yas: "Tiẓilla-inek d lweɛdi-inek ulint ɣer Rebbi, immekti-tent-id." Rebbi yebɣa ad neḥfeḍ iḍ-agi, ad nmeyyez ulawen-nneɣ zdat-s, ad nefhem acuɣef ay nettuẓum, acuɣef nettẓalla, nettak lweɛdi. Ad neddem awal Rebbi tura, ad neḥfeḍ acu d-yenna Sidna Ɛisa ɣef tlata lecruḍ i aɣ-d-iǧǧa Rebbi, ma nettqellib leɛfu-ines. Amezwaru ad nɣer seg Inǧil n Matta, tasuret 6, laya tamezwarut, anida yenna-d Sidna Ɛisa: "Ɣurwet ad txedmem lefɛul-nwen lɛali zdat imdanen, iwakken ara ken-ẓren. Ma ulac, ur tesɛum ara maḍi lujur ɣer Baba-twen yellan deg igenwen." I menhu ay tettuẓumeḍ a gma, kemmini a weltma? I Sidi Rebbi, neɣ iwakken ara ssusmen wid i k-d-izzin? Ma teḥsiseḍ ddurt iɛeddan, ad tecfuḍ akken Karnilyus d imdukal-is mačči kan ufan leɛfu Rebbi, lameɛna uɣalen diɣen d lxuluq ijdiden mi d-yers fell-asen Ṛṛuḥ Lqudus. Ttubeddlen seg warraw n ddunit, uɣalen d arraw n Ṛebbi s tazmert n Ṛṛuḥ n Ṛebbi i d-ikecmen deg wulawen-nsen. Ṛebbi, Mi ara s-yeɛfu i yiwen ddnubat-is, yettarra-t d mmi-s. Mačči am argaz n ddunit i d-yesɛa Ṛebbi arraw-is, ayagi d lmuḥal. Ataya lmital i aɣ-isfehmen ddeɛwa. Theddrem ɣef mmi-s n leḥram, ɛni yettaru leḥram? Ataya lmital nniḍen, a Leqbayel, win iḥercen ittusemma d mmi-s n wuccen. Argaz-nni ur d-ilul ara si tuccent n lɣaba. Lmeɛna n tameslayt-nni d wa, argaz-nni s tiḥerci i iḥrec. Akken i win ittusemman d mmi-s n Ṛebbi, yesseḍher deg tikli-ines lfaḍilat n baba-s ilan deg igenwan. Akken i d-iḍekker gma-tneɣ seg lina, igad i d-ittasen ɣer Ṛebbi s tuba, ad ten-iqbel, dɣa ulawen-nsen ad ten-ibeddel s tazmert n Ṛṛuḥ-is i ikeččmen deg ulawen-nsen. Ḥessiset i cchada i yiwen i ibeddel Ṛebbi akkagini. Nekk lliɣ, yeɛni ttamneɣ s Ṛebbi, u ttamneɣ s ddin, xeddmeɣ ddin am akken xeddmen akk di tmurt-iw. Ttẓallaɣ, ttuẓumeɣ, walakin ul-iw ur ibeddel ara. Ul-iw mazal yettxemmim kan amek ara kellxeɣ wiyiḍ, amek ara d-rebḥeɣ xulla iṣurdiyen, ur ttxemmimeɣ ara yeɛni ar ubrid n Ṛebbi. Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur d-iwwi ara ddin, ur ɣ-d-iwwi ara ddin. Ur d-inni ara ad teččem lqut-agi ur tettem ara wagi, neɣ ad tersem akkagi ur tettrusem ara akkagini. Walakin Sidna Ɛisa iwwi-d win yumnen yis ad iẓer lǧennet u ad tt-yekcem. Sidna Ɛisa ad ibeddel ul n bnadem, ad ikkes kra n yilefḍan, kra n tfuḥi yellan deg wul-is, ad t-izizdeg u ad t-issired. Iḍ-agi, Sidna Ɛisa ihḍer-as i mkul yiwen weḥd-s, mačči jmiɛa. Ḥessis i wayen i ak-d-iqqar keččini, kemmini, akken ara nɣer seg Inǧil. Yettwakteb, keččini, ma tettakeḍ lweɛda, ur kkat ara lbuq zdat-k, am akken xeddmen wat sin udmawen deg leǧwameɛ d izenqan, i wakken ara ten-cekkren medden. Qqareɣ-awen tidet, i d-yenna Sidna Ɛisa, yewweḍ-iten-id lujur-nsen. Lameɛna kečč, mi tettakeḍ lweɛda, ur ttaǧǧa ara i ufus-ik azelmaḍ ad yessen ayen ixeddem ufus-ik ayeffus, i wakken lweɛda-k ad tili s tuffra. Baba-k yettwalin tuffra ad k-t-yerr. Lmumen Ṛebbi ilaq-as dima ad yefk seg wayla-s i wid ilan di lexṣaṣ, lameɛna ixdem-it s tuffra i Ṛebbi. Dɣa d Ṛebbi yettwalin kullec ara s-yerren lḥeqq-is. Lmumen tidet ittẓalla, mačči wakken ara t-ẓren medden, lameɛna i Ṛebbi s tuffra. Yettwakteb mi tettẓallam ur ttilit ara am wat sin udmawen iḥemmlen ad ẓallen s ibeddi deg leǧwameɛ, la akk di tiɣumar izenqan, i wakken ara ten-ẓren imdanen. Qqareɣ-awen tidet, yewweḍ-iten-id lujur-nsen. Lameɛna keččini, mi ara tẓalleḍ, kcem s axxam-ik, skur tewwurt, ẓẓal baba-k ilan deg tuffra, dɣa baba-k yettwalin deg tuffra ad k-t-yerr. Ad yili lweqt mi ara yenjmeɛ lmumen s lmumnin nniḍen, iqqar-awen Sidna Ɛisa, mi tettẓallam, ur ttɛawadet ara imeslayen mebla nnfeɛ, am at leǧnas yettɣilen ad ttuqeblen s waṭas imeslayen, ur ttemcabit ara ɣur-sen. Sidna Ɛisa yesseḥfeḍ-aɣ amek ara nẓall, mi ara nenjmeɛ s yisem-is, ultma-tneɣ ad aɣ-tɣer taẓallit-agi. Tagi d taẓallit ɣef iweṣṣa Sidna Ɛisa asmi yella di lḥayat-is, inna: Ataya wamek ad teẓẓallem. A Baba-tneɣ illan deg igenwan, isem-ik ad ittwaqeddes, ddula-k ad d-tas, lebɣi-inek ad ittwaxdem, am di lqaɛ am deg igenni. Efk-aɣ-d ass-agi aɣrum-nneɣ mkul ass, ɛfu-yaɣ aɛṣu-nneɣ am akken nsemmeḥ i wid i ɣ-iɛuṣan. Ur ɣ-ttawi ara ɣef ujerreb, lameɛna sellek-aɣ deg ccer, imi inek dayem ddula, tazmert d lɛaḍima. Amin. Iqqar-as Sidna Ɛisa i win i t-itebɛen: Keččini, mi ara tettuẓumeḍ, ɛeṭṭer uqerruy-ik, ssired udem-ik, iwakken ara ur temmaleḍ ara i yimdanen tettuẓumeḍ, lameɛna i Baba-k yellan deg tuffra, Baba-k yettwalin tuffra, ad k-t-yerr. Ur tessinem ara ɛni ttuẓumen wid itebɛen Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Lmumnin n Ṛebbi akk ttuẓumen, lameɛna amasiḥi ur yettuẓum ara deg Remḍan. ttwaɛfan-as ayagi ddnubat-is. Nessen Leqbayel ittuẓumen kul ccher. Ḥedd ur issin lweqt ala Ṛebbi. Ttuẓumen, ttedɛun Ṛebbi ɣef tmurt-nsen, ttedɛun Ṛebbi, ṭṭalben-as ad ibarek arraw-nsen d lǧiran-nsen, ad ten-isellek. Ttuẓumen iwakken ara ẓẓallen, mačči iwakken ara sɛun ttwab, imi mennan lɛefw i iman-nsen, qeblen ayagi yemmut Sidna Ɛisa ad imeḥḥu ddnubat-nsen. Ya Ṛebbi ḥun f tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen, ṣubb-d sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Lxaṭer nella akk d imsafren deg ddunit, nteddu akk ɣer laxert. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Kecmet si tewwurt iḍeyqen, imi tewwurt tahrawant d ubrid iwesɛen ttawin ɣer texsart, ɛumen wid ikeččmen sina. Lameɛna ay tḍiq tewwurt i iḍiq ubrid ittawin ɣer tudert." Isefk-as i mkul yiwen ad ixtir iman-is gar sin iberdan, gar sin imukan di laxert. Akken i d-yenna Sidna Ɛisa, isefk-as ad ixtir abrid iḍeyqen neɣ ubrid iwesɛen, ad ixtir gar tudert d lmut, gar lǧennet d lǧehnama. Acu ara textireḍ kečč, a gma? Iṭuqqet lɣaci medden iteddun deg ubrid iwesɛen, imi teshel tikli i win iteddun s lɣaci, wid i s-d-izzin. Ad yuẓum mi ara ttuẓumen nutni, ad iẓẓal, ad itbeɛ leɛwayed-nsen, ad ihder akken heddren nutni. Aql-aɣ nekcem-d akk ɣer ddunit s yiwet tewwurt, yeɛni tewwurt iwesɛen. D tidet nmexlef s ddin, s tameslayt, lameɛna zdat Ṛebbi nella akk d imednuben iḥwaǧen leɛfu. Daymi i aɣ-d-iqqar Sidna Ɛisa i mkul yiwen: "Ḥres iman-ik ad tkecmeḍ si tewwurt iḍeyqen." Yenna-d diɣen Sidna Ɛisa: "Nekkini kan ay d tewwurt. Ma yekcem walbeɛḍ seg-i, ad tettuselkeḍ." Mačči aṭas i ikeččmen tewwurt-agi iḍeyqen. Ɛni ur tebɣiḍ ara ad tesɛeddiḍ iḍ-agi, a gma? Teldi fell-am diɣen, a weltma. Akken i kan ara tesɛuḍ ttaḥqiq belli yeɛfa-yak Ṛebbi ddnubat-ik. Tamurt-iw d tidet d igenni, yerṣant deg-s wallen-iw di ddunit. Tura, aytmaten d yessetma, d nnuba-nwen. Meyyzet ddeɛwa iman-nwen. Kečč, a gma, ɛni tessneḍ acu ɣef win iteddun deg ubrid iwesɛen, ittuẓum kul useggas, lameɛna ar ass-agi ur yufi ara leɛfu deg wayagi? Xemmem, meyyez wul-ik kečč, meyyez wul-im kemmini, a weltma, ǧaweb-as i Ṛebbi. Ma tufiḍ iwɛer fell-ak ad as-tǧawbeḍ, ṭaleb-as i Ṛebbi ad k-ifeǧǧeǧ netta. Ad ak-yini ddurt i d-iteddun ma tesɛiḍ lḥeqq s unegzam-ik. Tamurt-iw d tidet d igenni, ɣer dinna yuli umsellek, ihegga-yi amkan ɣer Ṛebbi, ad iliɣ yid-s ula d nekk, yanwa, yanwa yebɣan ad yeddu yid-i. Ma tebɣam ad teɣrem imeslayen-agi n Sidna Ɛisa s wallen-nwen, ad awen-nceggeɛ yiwet tektabt s taqbaylit neɣ s taɛrabt. Ihi ketbet i Lexbar n Lxir, boîte postale 149, Monte Carlo, Monaco, ssutret tektabt-agi s imeslayen i yesseḥfeḍ Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ketbet i Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tebratin 349, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset lexmis i d-iteddun ɣef 10:30 deg yiḍ, 11:30 deg Fransa. Lḥedd i d-iteddun ɣef lweqt-agi. Dayen ihi, a wen-ibarek Ṛebbi. Tamurt-iw d tidet d igenni, ur ittili ddnub dinna, ad kecmen ɣer tmurt-nni wid iqeblen Sidna Ɛisa, yanwa, yanwa yebɣan ad yeddu yid-i, yanwa, yanwa yebɣan ad yeddu yid-i. Tamurt-iw d tidet d igenni, d tamurt n wid irkul yumnen. Am lmalayek am nekni, dayem Ṛebbi t-ɛebden. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. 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 Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i, yenwa.